Loa andmine Roosi tänav 83 ja 84 kinnistute hoonestusõigusega koormamiseks. Jarno Laur, palun. Aga seal tagumises reas võib hääletada vaikselt. Käsi tõsta. Just. Auväärt volikogu esimees ja auväärt volikogu liikmed. Tahvli peal on Raadi piirkonna kaart, kus on kaks krunti kollaseks värvitud. Need kaks krunti on need, millest me täna räägime. Kõigepealt Roosi tänav 84, mis on hoonestamata kinnistu välja arvatud üks plekk angaar. Ülejäänd hoonestus on sealt juba lammutatud. Ja Roosi tänav 83 kinnistu, mis on hoonestatud kahe ennesõjaaegse lennukiangaariga ja millised kuuluvad miljööväärtuslikena säilitamisele. Nüüd ajend selle teemaga volikogu ette tulemiseks on tegelikult see, et ERMi avamine selle aasta sügisel toob ühelt poolt linnale kaasa kohustuse seda ala korrastada, teiselt poolt toob kaasa huvi tegutseda Raadil ja selleks, et nüüd neid kahte asja kuidagi võimalikult linnale kõige kasulikumalt ühitada, on linnavalitsus tulnud ettepanekuga volikogu ette, et anda luba siis nende kahe krundi osas ideevõistluse läbiviimiseks, mis võiks siis päädida turismile, teenindusele või millegile muule sellisele üldkasulikule ärilisele tegevusele hoonestusõiguste andmisega nende kruntide arendamiseks. Need tingimused, mis me oskame täna öelda siin eelnõus, on tegelikult väga lakoonilised. See on tähtaeg, mis võiks meie arvates olla circa 30 aastat. See on tasu, mis võiks olla nii nagu ärimaade puhul ikka 5% maa harilikust väärtusest aastas ja nii, et me vaatame teda iga 5 aasta järel üle. Ning see, et need projektid saaksid ellu viidud suhteliselt kiirelt, ehk see hoonestusõiguse nii-öelda ese või see, mille jaoks ta pannakse, et see oleks püsti 24 kuu pärast. Nüüd me oskame öelda, et me tahaksime ideid, mis annavad lisandväärtust sellele piirkonnale, mis annavad lisandväärtust ka turismivaldkonnale ja rahvamuuseumile. Mis see täpselt on? Kas see tähendab seda, et selleks on vaja osa nendest kinnistutest või tervenisti? Me ei oska öelda. Me tahame minna ja otsida seda spunki, et siis tekiks nii-öelda võimalus nende ideede pealt otsustada, et mis sinna kõige paremini sobiks. Ja väga palju rohkem selle lühikese punkti juures ma kahjuks rääkida ei oska, et küsige. See oli tõesti lühidalt ja ongi küsimus. Palun. Kolleeg. Ja enne imet, tahan küsida sellist asja, et ütleme nii, et kui head ideed ei ole ja me täna, kus ERMi avamisel on jäänud loetud kuud, tegelikuses mõtleme selle hoonestusõiguse peale, siis päevselgi on ju see, et me ERMiga seonduvalt nüüd esimene eufooria, mis ERMi ümber toimub ilmselt ikkagi nende gruntidega sellisel kujul nagu ta on. Ma tahan öelda, või küsimus on see, et kas te olete ikka tõsiselt läbi mõelnud selle, et 30 aastat hoonestusõigust siiski ütleme näiteks juba mingisugust ehituslikku tegevust eeldava objekti puhul on selgelt liiga lühik aeg, eks see hoonestusõiguse konkurss võib selles mõttes läbi kukkuda, et 30 aastaks ei hakka ju keegi kapitaalehitust tegema, no härmise ruul pannakse mingi kergeehitus või mingisugune meelelahutus telgi põhjal või mis iganes, aga noh, statsionaarne hoone, no 36 miinimum on see hea tava, aga üldiselt räägitakse sellisel juhul 99 aastast. Praktikas ma kahtlustan, sest hoonestusõigus instrumentina on vaieldamatult ju täiesti olemas, aga nii lühikes aja peale ma kardan kukkub läbi. Või olete te mõelnud selle peale? See oli küsimus. Tegelikult
see arutelu on käinud ka varem läbi ja tõepoolest, no see mõte, miks me jäime esialgu sellise natukene lühema perioodi peale, oli see, et kui me eeldame selliseid, noh, ütleme, turismile suunatud mingisuguseid teenuseid, siis selle võib-olla kapitalimahutus ei pruugi olla nii suur, et ta ei amortiseeruks selle 30 aastaga ära, aga see oht, et tegelikult ja eriti just selle 83 puhul, kus tuleb teha kulutusi nii-öelda olemasolevate angaaride nii-öelda ehitusliku seisundi parandamisse, võib olla, et me ei saagi ühtegi sellist pakkumist, mis nendesse tingimustesse läheks. Sellest ei ole midagi hullu. Siis me tuleme volikogu ette ja ütleme, et konkurss oli selline. Tuli üks väga hea idee või tuli neli väga head ideed, aga ükski nendest ei mahu sellesse raami. Ja siis me saame minna edasi. Aga täna jah tundub, et prooviks selle 30 aastaga ja vaataks, mis tuleb. Palun, küsimusi. Ei olegi rohkem. Aitäh, siis on järg kaasettekande juures ja linnavarakomissioni esimees Olev Raju, palun mikrofonile. Mida komission arvas? Tartus ei ole alati nii. Lugupeetud kolleegid, komisjon arutas seda nädal tagasi eelmisel neljapäeval. Arutelu puhul konstanteeriti, et jah, tänu Ermile need maatükid nüüd muutunud märksa atraktiivsemaks ja on võimalik nad käibesse anda. Komisjon toetas seda, tegi omalt poolt ühe märkuse, mis on nüüd ka eelnõusse sisse võetud. Seal on need kaks maailma arhitektuuri tippsaavutust lennuangaaride näol, mis on kaitseal. Komisjoni nõue oli, et otsuses oleks sees, et need tuleb säilitada. Aitäh. Küsimusi pigem siiski. Kolleeg Riis. Lugupeetud komisjoni esindaja või esimehe käest sama küsimuse, et kas komisjonis ka ei tulnud tõepoolest nagu nende tingimuste selline sisuline haakumus reaalse eluga üldse arutluse alla, et selles mõttes linnavalitsuse ettepaneku puhul komisjonis keegi ei arvanud, et see aeg on liiga lühike ja näiteks eelkõige need lennuangaarid ju tõepoolest, noh, meil on üks praktika Eestis ära olnud, see oli lennusadam, noh, need angaarid ei ole nii keerulised, aga tegelikult millegi vana säilitamine on keskmisest kallim, ehk seal praktikud oleks võinud ju ikka linnavalitsust proovida õigele teile juhtida, et ma kardan, et see konkurs kukub läbi ja me tegelikult jäämegi neid krunte nagu kuuma kartulit siin pakkuma ja muutume lõpuks ise naeruväärseks. Komisjon lähtus sellest, et pärast seda, kui see ERM on paigas, kui kommunikatsioonid on tehtud linnakulul tänu ERMile, siis on nad niivõrd magusad, et leidub tahtjaid. Aitäh märkuse eest. Ma mäletan väga hästi, kui see ERMi projekt 25 aastat peaaegu tagasi oli Riigikogus, siis üks tuntud poliitik teatas, et lõpetame selle viisuministeeriumi idee ära, aga me siiski praegu ehitame ERMi. Nii praegu on kolleegid küsimuste voor. Repliigid tulevad kohe veidi hiljem. Aga praegu, et küsimusi ei ole. Aitäh. Oleme jõudnud keskusteluni. Sõnavõtusoove ei ole, aga repliike tuleb nagu vaavarest. Palun, kolleeg Riisma. Toomas. Ei, suu kinni, suu vettäis. No, tuleb nõustada muidugi siin kolleegidega, et ega linnavalitsus saabki astuda ainult neid samme, mida me valitame. Ja kes siis neid veel õpetab õigeli poole sammuma õigete astumetega kui mitte meie. Aga antud juhul oleme jõudnud siis lõpsõnadeni, kas on soovi lõpsõnaks, ei näe kirge. Küll aga peame me üles näitama oma kirge hääletamisega, kes on seda meelt, et see eelnõu otsusena siiski. Parandused on meil kõigil korralikult läbi loetud ja me nõustume nendega
ilma eraldi hääletamata. Hääletame paketis. Kes on selle parandatud eelnõu vastuvõtmise poolt otsusena? Palun käega märk anda nüüd. Poolt 27 häält. Kas on vastu kedagi? Ei ole. Otsus vastu võetud.